lamlanba ole thamoisu arun athok naire wakhalsu masak masa udraba utpa phomba ngamdraba kanabunu karibunu sakudaba ihul tholage mithol phajabagi irei nungshi nongle wakhal lising sagatli ba wakhal marakta momon mino chatsira unarusira thengnarusira nuja nahaki chithi gi jawab di aidi khonjel naina khonthok nungsina ichil sina pining banido laklora aibu mikup asida pungpham asida nganba wakhaldo masa mathanta phajin pusinba ngamda kaya maning tamhalluriba lapna nanthokutuna angauba malangum yauroidaba mapham yaururi karoidaba chingdol karuri ngaihak adudati kayada nungaiba piriba onlakpa mikupta sakpham khanghan hanjili chimbaldana soli onthokpanida sananganba numit nini humnidi haujinkri numittuda pirakhiba chithi almira manungda chetna leiri nganba wakhaldo hairapti thaidorai marak asida mapabung lukhoi langphai chatnaba sem sari srijukna sana khonglengbada yaudoribani khongbu oina thaugaloi oina chatriba talak aduda machabu kausilladuna wa sinarami ibungo ningthem ai tajari babu ipa wa haige munna taw nangini haidoribase nangidamakni matang chare khanduna ipana haudoraklibani nganba mapade yengi karino adok lusinna mapana haidoriba wa adu wakhalda pangkhanna khanba haurai lukhoi sana wa koi thokte haidoba wa pham puthokduna iseng sengna haudorai nasamatik chare chahi matang oire yum kai lepnaba tawsi namadasu aina wapham ase haudokpan nong nini surabani yengoi nangi agya jati sorna nupi macha ama pusilamne phai mapa mapu ijat leiba mina sanman tawba imung ipagi wasida kari hairiba nangna nganba mikup khara tumin lei paukhum amatta pirakte machagi mataududa lukhoi sana themduna haire ichana pamdrabadi karisu kaideda ama amuk yenglaga loiredana nganba tapna khomi pamba pamdaba amata nachadi pau hujik ase ai wakhal ilang langduna leire matam kharadi asumna leiningli aigini haidana imana paungna cinta tawbiba ai khang paunga imaga gi ningbasu thunghanjaning haiba inba macha haidusu oiningi machagi waduda lukhoi nokthorakli nungsina machada yengladuna hai phare phare ai nangbu hujikmak sima tawda yadre haina ahakba wasinaru adubu yengusum bicharto matam yamna leirida wapham kharadu sinaramnaga mapabung lengthokri ayuktagina nungthil phawba mathanta kada leiba nganba chokthaba leite awaba khangdabani adubu ngasi ngarang ikui kuidana sunilna koiba hek puthokpadugi lamdam narabara onthokna hainadaba phawrakli
Mathanta ka manung aduda amuk hip amuk pham. Punsigi khwaidagi awaba tanpham haidu oiraboi hekningi. Nupa macha bise school kumlakpa ngaibasu nungsa sor mapi honduna mathau ama hek oina ngai. Bise halakpaga nganba taha hangdu. Nupa macha kari haige koirusido ai charawan kini khoidau ting lawi ngasai makai ngairakpagi ngai ngamdaba chaina pumba pulap phudoraktuna khonjen kalap hairai. Phare adudi leija horedana pudi haidana matungda ningai torakpa yaroi. I saure ine aside ngaikho aisu yauge koibado. Manada hapti nganba grong thoki. Busy mapuk sulam chatpasu yauni peduna lehawi. Mamai be masaki anidugi matauda sitha nogli. Tida anghau baside angang siga hek manaida. Mana koining ladi ngasai na chatpa kaidau bajatno. Angang mamangda makhelang lamlaga amuk su hundok piramba. Busy penda ba pumba wakatli. Ima sija aikoi Dr. Babu se mapuk ama iseng sengdi. Aibu koirusi haiga pusu pudi. Halakpaga chayu amuk hanu tawnu hayu. Piraduna kapngang tawi. Sakhisu nokladuna themjili. Hera mana aduk lakchakiba yabrado. Handa halaksanu ima chaygi mamai ado chini hangamu nganghangido. Busy mapuk ning khara haraujay. Somda nganba Sunil hauduna putorai. Sunil di ingak ngakri. Adumna nongda koirusi haina hauba lakpa nate. Honglakliba mawongdo haraujay. Kaithen lomda marup ani ngahaw chathorai. Asumna marup na hana layramliba rup adudagi nathairakpase. Ni malakli pakhang malakli. Bhalo hai Askal gi chalu khanglabana haman khalai. Kanadagi bu tamluribano. Onthokna phajakraba pachimi sampradhayagi vichar pusilakliba. Adubuni aigi upai amata tawbiyu haibani. Aigi ajati sorda kok hanglaga loirado. Nangna aduk nuna khali ilai khraduda. Madu pamdi masak khangdoklaga pamdi haidokpa ngamloi. Thamoy yaudaba mingthol phangningde. I nangi sidi pamde haidorina. Kona giwan. Kona lakadawbagi wa madubo ina khangro. Kadaidano makainom tawkhre was. Bhaptade marup nangisi. Masak khangge su haiba. Khangdoklaga pamde haiba su ngamloiba haiba. Kari marai. Nganba. Masana haijariba wafam ado. Masana phau khangjadri. Sunilga marai yetnaraduna kaithel yausilai. Tanjana charisu bamon jati sorga kok hek thengnai. Machil yauba Sunilna baba launa ngangthorai hektamak. Aiga hal wafam amata hanga chaningbadu mafam chadabadi oigadawri. Nganba Sunilda lepo madugi wadu puthoraklanu ingit tawringai nanghauti khamba nanghauti. Aikoi marupki bibha tawnaba sin langli hairisi kanagi imung oirabanu lekai oibara turel wangma oigadawrira. Jati sor nokladuna khumlai. Turel wangmagini pandit loisankaba imungnida. Ijat sanman tawnaribani. Ibungona khangninglasu ai nupi macha aduga sakhangmai khangnanaba sinjagi. Nganba mangonda thok onsinduna hairaklabada masado ikhang mamit lauthokladuna. Aigi hal ai karisu pamjade. Ngasi asumna hangi haiba pausu pibiganu. Ai pabungga wari irenjana sanabasu natri. Aigi marupsina khangdokpa phai haibagi hangjaribani. Aigya ai thamoi sengna haijari wafam ase aswaida thupchilas. Sunil mamitto phairap nganbada yengduna lei. Khangningi haibadi mana haudorakpani. Mafam marang ikhang khangdana mangonda taisinnakhre.
Matang aduda amukta nupa macha panggal ngamthokna ningba poklei. Bamon jati soda ngasigi wafam ado haudokpiganu hanjin hanjin hai nganba. Bhapta handuna thadokri. Kaithel manungdagi bizi haraunabani haiduna u mangara haingan chini kangoina chingba kaithel ngamok sil puthokduna lei. Ngamok leiringai manungda kalpana su mata aniga kaithel karakpa thengnari. Sunil ga wari tawi atubu nganba onsinduna yenglakti ngamok leiba romda mai mapukning luptuna lei. Kari leiramlibano? Aigi nateda ta Sunil. Aigi marup asigi phi leiba lakpani. Hayengdagi jagoi sabi loisang kagadawri. Handaki Govindaji da katpa jagoi yaudawri. Oho, jagoi manggol oibi. Mama nabi ado nokladuna. Oizaragi, jagoi numitta yarabadi lengbiro. Yamna nungaijari, jagoi gi baton su katpiri. Ichaldi amuk phaugu mamangda thengna khidri yum lapna banara. Kalpana nokladuna. Lapna di adum thangnari. Mapan thokpa ita natte cheksinna thongalan handa thamlibani. Ngangnariba wado ikhang khangdana nganba ngamok leiba loiraduna onsilai. Itaw, ay sarak lomda thoklaga ngairamlagi nang wari loibaga lang. Thengnariba sidi kaungaramudana. Nganba ataydo onsindi, kalpanado onsinduna. Namaskari chalibim. Kalpana ngakli tawna. Namaskar Dr. Babu. Ay warida yetlaroige aswai chathoklaga ngairamlagi ko. Prap chatkhatki khangliba yararoi khangduna Sunil suwa makha tadari. Wari ama ani sanaramlaga magi marupna leiriba adomda changki. Sunil hek thokibaga chanu lembi khangnok nokthore. Kokta khumliba phizi ado hairap haidoklaga lapna Sunil ngaiduna leiriba nganbada yeng. Kalpanana. Karigino adu kana nokliduna lembi. Chanu lembi ing taplaba nungsiraba khonjelduna nokmi paukhum pire. Nakalda leplibasi udana adum chatkravani. Phareda ukhidabanasu. Karino kanabuno nangna hairibo? Kanasu natteda. Magi haunabi tawrakli. Renu phi yengadawba loiraba natro halasi imana soidana nganglani thengkhrabadi. Yamna ngalida karigino daha haningibadubo. Nong phado koithorakpani toina kaithel kabasu natte. Aidi noiga manadi mina thina ngangnakhini. Renu nungaitana chanu lembida yeng halakpagi lambida wakhal khanba yaba khallaba matu wafam ama haudore. Lembi nangi thaudok ado ai pabungda hairaga pandit loisangda pukhathangedo. Nang lankhide haibadumadi sengdok hausi. Kanaruida Renu pumnamak aremba tagani. Migi makhut chalure haiba wafam simadi kokpa yagadrado. Maduna aigi iral oikrabani. Mayam changduna aidi samlang khongat hankre. Isana isasi karino hangjabana aigi punsigi wahang oigadawribani. Asum haukrasano ay karisu pamdi. Upay laiti. Kanabasu layroi loina khangiba ngaktani. Marup oina aduk luna tinarubagi nungaitana hangluribani. Hena nungaitaba phibam ama sagatle khangladuna wado tangkak aduna thupchinkre. Nupi macha ahum adu mayum yaurakduna masagi mathau pangnai. Kalpanaga chanu lembi anidi sanabon puduna yachanglakpa matam yaudringai chakhum ising lakhatpa thoklai. Hanagum hamu chanu lembi thoklakpa ngaiduna dorbanda pakhang macha ani ahum leirami.
Chanu nembi mamai makok inapi macha aduna phiruk khumjili mamit adukha phali korau magi masikta mirot oirabi maithomni thaza magi mangalda mata sanariba satamni ayuk nungthil yeknabani amam athengi marupni anganbadi kije amam babu thazai kari oigani nahakti singare